Jangan skip dulu kalau kamu mau tahu fakta unik ini. Nek tak rasa-rasake, esuk iki suarane ana bedane. Oh, apa? Dibandingkan wingi-wingi, iki ana bedane. Iki mau bengi iki tak wenehi. Aku nonton ning postingane tak coba tapi versiku lain. Mengko rada awan coba ditonton apakah suaranya ada perubahan atau masih seperti ini.